Londonnıñ Big Beni 2020 senesine qadar sustı. Bugünden itibaren tamir işleri başlana. Saat bayramlarda, misal içün, Yañı yıl ya da noyabrniñ ekinci bazar künü, Hatıra künü munasebeti ile çalacaq. Bildirilgeni kibi, Big Benniñ soñki çañını keçici turistler ve atta deputatlar el çarpmalar ile alğışladı. Big Ben soñki 157 yıl devamında er on beş daqqa çala edi. Soñki sefer bu adetni 2013 senesi Büyük Britaniyanıñ sabıq baş naziri Margaret Tetçerniñ cenazesi vaqtında bozğan ediler. Aqiqaten canım sıqıla. Bunı yapmağa kerek olğanı aqqında bile edim, amma bu Londonnıñ timsallerinden biri, öylemi? Onıñ içün ğayet kederli bir adise. Er kes Big Benni bile, oña kele, mında qalacağını bile, amma deñişmey qalırmı? Çañlarnıñ sedası endi eşitilmez, çalğanı eşitilmez. Pek efkârlı haber. Şunıñ içün dört yıllıq teneffüs ögünde soñki çañnı eşitmek içün mında keldik.